Guys, kali ini kembar mau main mesin capit lagi ya Mimin. Mau main mesin capit. Mesin capit apa ya? Aku mau lihat nih Mimin pingin makan apa dulu. Jadi aku bakal ngasih kayak makanan. Tuh Min, mau milih apa Min? Salah. Mimin. Ya, si Mimin susah deh guys. Langsung aja mari kita ke toko ya. Ini tumben gak ada kayak bayar gitu berapa ya guys. Oke guys, mari kita itu tanya dulu ke Miminnya ya, dia mengambek. Beruan dong. Sukamidon itu ini kali ya, Sukamidon. Yuk aja lah kita kesini. Sukamidon. Aduh, Sukamidon mana ya? Sukamidon. Ini Sukimi udon guys. Sukimi udon. Kitsune Sukimi udon. Sukimi soba. Semoga benar aja ya guys. Sukimi midon, kamu ini banyak jajan ya lah. Oh iya dong dimakan. Oh dia suka nggak? Mari kita lihat dari sini. Wah dia suka. Kok nak makan apa lagi lah? Dia sayang lah sama kita. I'm fine. Milk Coca-Cola ya, dia jajan lagi. Jajannya banyak banget lah kau ini sekarang. Perasaan dulu kau nggak banyak jajan lah. Kau ini pendiam. Milk Coca-Cola. Ya udah yuk, mari kita beliin guys milk Coca-Colanya. Dari sini ya guys. Oke. Buruan lah. Sabar kau ini. Ya udah langsung saja mari kita itu. Momennya itu kadang banyak ngomel mulu. Ini ya milk Coca-Cola Summer Park. Nah, kita beli 2 supaya kita juga makan. Ya, kita beli 2. Halo, adik kecilku, adik kembarku. Jadi si Mimin ini kembar, guys. Kembar, maksudnya kembar. Guys, sama kayak bareng kita. Nah, mari kita screenshot dong. Buruan. Nah, ada tanda suaranya ya. Nggak apa-apa lah, apa-apa tuh. Yaudah yuk. Makan apa lagi? Nih kakak traktir. Aku udah selesai. Ya udah, kalau kamu sudah selesai. Oke guys, mari kita main mesin capitnya. Ya kira dapat gak ya? Oke ya, kali ini aku nyoba 4 kali. 1, 2, 3, 4. Nah, seret. Kayaknya dapet sih. Yang enggak dapat. Untung kita masih ada poinnya ya guys. Ya. Oke, mari kita lihat sini. Aku ke pinggir. Gong. Ya, kita nggak dapet. Nyebelin banget sih di mesin capit. Aku itu pingin dapet Iona IC guys. Salah gila salah. Dia harus bayar lagi deh. Ya udah deh. Kita coba 1 kali aja kali ya. Nah, oke bayar lagi aku kemencet guys. Ya nggak dapat. Oke, fine. Kesini. Yuk guys, mari kita lihat. Kita dapat dia. Yap. Ini kenapa jadi nggak bisa nih? Oke, fine. Salah.
supaya kita dapatkan hadiah kita. Yes, dapat, we did it guys. Ya, ini wow, kita harus bayar beberapa kali, bisa kali 1000 lah, ini bisa 1000 ya guys. Ini kita udah bayar. Oh, kita dapat Midori Gurin. Wah, lumayan sih, aku suka juga sama Midori Gurin ini. So, mari kita main lagi kali ya. Mesin capitnya ini gak terlalu susah sih ya, tapi ini tuh membuat saya tahu deh, salah guys. Ya udah deh, fix. Gak menang kah? Yes, menang. We did it. Kita cuma dapetin 140, berarti kita dapetin dengan harga 15.000 dong. Oh, ini Okaruto. Kalau kita pakai mode yang lain ini bisa jadi pembunuh guys sih, ngeri. Okaruto ya. So, langsung aja mari kita main lagi. Ke pinggir sini. Short, mundur. Aduh. Mari kita pencet A. Please menang, fine. Ini menang banget guys, aku senang banget karena kita pasti menang. Fine, menang, yes. Alright guys, menang. Kita lihat ya, kita dapat apa. Oh, kita dapat baju tuh. Tuh, ini aku kok nggak bisa gitu dipegang. Coba kita pakai. Wah, tapi aku nggak mau guys, nggak mau pakai lebar. So, ini masih ada 1. Mari kita mainkan ya. Boy lagi. Kasihan nih Mimin nungguin guys. Jadi nanti kita bakal main sepeda dulu mungkin ya. Oke, ini segini aja kali ya. Please, we did it. No, we did it guys. Oke, berarti ini kita udah menghabiskan banyak banget duit kita. Cuman demi dapat mesin ini. Oke, A. Dapat menang kah? Menang. Ya. Nggak menang dah. Uang kita udah banyak banget loh. Kita finein aja karena kita mau main-main aja guys. Oke, A. Bisin duit cuman buat beli ini. Guys, nggak menang lagi. Fine. We did it. Oke, come on. Dapetin dong. Ini ya guys, kita kira-kira dapat apa? Oh, Okaruto lagi guys. Kita dapat Okaruto. Ya, kenapa sih kita nggak dapat sih? Tunggu, ini aku deketin dulu. Sini nih, Ayano Aisik. Aku tuh pengen dapat Kokona, Midori Gurita, sama Osana Najimi, sama Ayano Aishi guys. Nggak tahu pingin kenapa Min. Foto yuk, sini foto kamu. Pintar dah. Tumben pintar, kenapa aku nggak mau difoto bareng dia? Mungkin aku karena sangat benci karena dia jajan mulu kali ya. Wah, itu ada stocking guys, stocking atau bukan, itu bukan stocking. So, aku mau dekorasi rumah dulu, oke? Ya, karena sudah lama aku dekorasi, aku balik karpet. Dan ini karena kita ada 2, jadi aku belinya 2 deh. Langsung aja kali ya, sama aku beli pohon deh, semoga berbuah. Enggak akan aku beli, aku nggak mau beli. So, langsung aja mari kita itu. Tapi aku pinginnya tuh main ke ini dulu guys, ke taman bermain. Come on dong. Yay, hello. You my best friend. Kita best friend guys, best friend together. Ayo lawan aku kalau bisa Mi.
Oke guys, udah selesai lah. Kita mainnya udah selesai ya. Baru sini Min. Guys, mari kita lari. Lari-lari supaya Mimin gak bisa ngejar kita. Dapet deh. Mari kita ke rumah. Nah, udah selesai. Halo, kamu mau main HP ya? No way. No, got it. Please, no. Guys, Mimin itu jahil ya. Bisa majang itu. Gila, bisa majang. Oh, tapi diituin. Berarti kalau kita mau ngambil baju kita, kotaknya nggak ada ya? Oh, iya benar. Ngapa? Kita taruh baju kita. Taruh ini dia. Jangan baju dong. Lebar banget baju ditaruh. Mending kita taruh foto aja, foto tadi yang Mimin sangat cantik. Oke guys, jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Bye bye, see you the next video. Untuk yang pengen lihat gimana cara memasang springnya itu gini ya guys. Ini bantalnya 4, tapi aku nggak tahu pingin pakai bantal gitu. Bantalnya nggak usah banyak lah, orang kita juga cuman dikit ya. Nih, ini dia. Dan ini dia hasilnya. So, jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Bye bye.